Pria ini baru saja ketinggalan kapal pesiar mewahnya yang sudah dia bayar dengan banyak uang. Dia berlari secepat yang dia bisa, tetapi sudah terlambat karena kapalnya sudah mulai berlayar. Dia benar-benar hancur karena menyadari bahwa dia telah kehilangan begitu banyak uang hanya karena dia bangun terlambat. Tapi apa yang terjadi selanjutnya akan benar-benar mengejutkanmu. Tapi tunggu, yang mana dari rumah-rumah ini yang akan kamu berikan sebagai hadiah untuk ibumu? Abaikan. Tinggalkan like, komentari dengan hati, subscribe, lakukan semuanya dan tekan remix, lalu tekan tombol di atas. Dan pada akhirnya perusahaan menolak mengembalikan uangnya karena ternyata itu bahkan bukan kapal pesiar.